warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du. Ma'asyiral masyayikh al-afadil, sè abdhina molja'aghi. Ustadz Sulaiman, Ustadz Masyhuri Mahsun, Ustadz Turmudi Mahsun, jhughân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Al-Karim, sadhâjâ para Lanjut, èngghi. Para hadirin, para rabu sè samè molja. È dhâlem odi' ka'dinto bâdâ duwâ' jhâlân. Jhâlân sè partama mulus, lurus, sobung ambâ'ân, sobung halangan, sobung rintangan, pokok nyaman. Jhâlân sè nomer duwâ', ongghâ, toron, abiluk, bânnya' bu-ambunna, bânnya' dengan-dengngah, rèpot, musakkat luar biasa. Opama panjhennengngan èsoro mèlè, mèlè lorong sè partama, mèlè sè ka'dimma? Sè partama apa napa sè nomer duwâ'? Lè, manabi sè partama ka'dinto ngaterraghi ka naraka. Apa napa ma' saka'dinto? Karena bagi orèng yang menganut agama Islam, orèng Muslim, enga' bâ'-abâ'ân, ka'dinto pasti menemui halangan, pasti menemui rintangan, dan kita punya kewajiban. Conto palèng ghâmpang, jâgâ sobbhu lèya' ponapa bhunten? Berrâ' ponapa bhunten? Lep-cellep, arè ghi' ta' terbi', èsoro nyeddhing aèng. Kamighil, rèpot-rèpot. Bulân pasa ta' ollè ngakan, ta' ollè ngènom, kèng dâpor sakèra. Ghulâ atanya'a polè. Mèlè lorong sè nyaman ponapa lorong sè berrâ'? Ma' aobâ. Para hadirin, para rabu sè samè molja. Di antara lorong sè nomer duwâ' ka'dinto, di antara berrâ'ân, di antara ana' èlmo aghâma. Mon bu-ibu ghi' nambu ngater ka TPQ, mon bâjâna sakola madrasah nambu ngater ka madrasah, mon sè ana'na mondhuk nahan kerrong ka ana'na. Èdina neng pondhuk kabâtèra abâ', berrâ'ân atè, berrâ'ân pèkkèr, kabbhi atompo' dhâddhi sèttong. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna kita ajhâlânnaghi dhâbuna Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum." Keluargana bâ'na kabbhi. Dhâri ponapa? Dhâri apoy naraka. Di antara carana adalah ngajhârin ana', adidik ana' melalui èlmo aghâma. Para rabu sè samè molja, ka'dinto hebatta Al-Qur'an. Kalimatta pandâ', kalimatta rèngkes, kèng ma'nana lèbâr, ma'nana lowas. Kan mangkana èdhâbuwâghi è dhâlem Burdah, "Laha ma'anin kamaujil bahri fi madadi, wa fauqa jauharihi fil husni wal qiyam." Ponapa artèna? Al-Qur'an ka'dinto ngaghungè ma'na sè lowas, ngaghungè ombak di lautan. Bân makna yang dikandung ka'dinto jauh lebih tinggi, jauh lebih mulia dibandingkan nilai mutiara yang ada di dalam samudra. Mon ta' parcajâ, coba. Panjhennengngan onèng rudal? Onèng? Perang Israel bân Iran, bâdâ bom. Ketika kita neggu' tembak, èpècè' tombolla, bomma ka'dinto nabâng ka targetta. Opamana targetta abiluk, bomma noro' abiluk. Bhidhâ bân keteppel. Bâ'-abâ'ân mon neggu' keteppel, bâtona èocol, mano'na ngabbher, ta' èkennèng. Kèng mon sè èkoca' rudal, ketika ampon èyancan, èyatè targetta, ampon dikunci, èpècè' tombolla, rudalla ngabbher nabâng. Pesawat abiluk ka kiri, ètabâng ka kiri. Pesawat abiluk ka kanan, ètabâng ka kanan. Apa-napa? Karena teknologi yang ada di dalamnya. Bân rudal. Mongghu panjhennengngan, rudal ka'dinto bhuru bâdâ samangkèn, ponapa bâdâ molaè jhâman lambâ'? Anyar baru ditemukan taon-taon samangkènan, taon 50-an, 60, 70, ponapa molaè lambâ', molaè jhâman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Molaè bilâ? Molaè samangkèn. Dântè' ayat tentang rudal. Parcajâ ponapa bhunten? Parcajâ ponapa bhunten? Ma' onèng, jhâ' ma' bisa parcajâ. Jhâ' rèng ghi' ta' èkabâlâ. Ponapa bâdâ? Bâdâ. Ropana neng ayat ponapa? Panjhennengngan onèng sadhâjâ. "Tarmihim bihijaratim min sijil." Bergerombol. Bânnè mano' ababil, bânnè, karna ma'nana ababil ka'dinto bergerombol. Dhâddhi ngèrèm mano' sè bergerombol pas nyerrang pasukanna Abrahah ngangghem sijil, ngangghem hijarah, ngangghem bâto dâri neraka. Neng è kètab tafsir èdhâbuwâghi, "Ahlakahumullahu ta'ala kulla wahidin minhum bihajarihi al-maktubi alaihi ismuhu." Dhâddhi mano' ka'dinto ngèbâ bâto dâri naraka èontallaghi ka pasukanna Abrahah. Neng bâtona bâdâ nyamana pasukanna Abrahah. Alonca' noro' bâtona. Èburu, èburu. Sistemnya padâ enga' rudal sè bâdâ neng jhâman samangkèn. Lah, ka'dinto para rabu sè samè molja, hebatta Al-Qur'an. Maka dâri ka'dinto, manabi kan ana', dhân kaulâ ta' matora jhâng-lanjhâng, kita aghâbây parjanjian bhâi. Mon dhân kaulâ bâjâna ambu, ambu. Nyi Wardah rabu, ponapa ta' rabu, poko' ambu, ambu. Mon korang, antos gilirnya Nyi Wardah. Jhâ' molè kadâ'. Dhân kaulâ sakejjhâ' ta' bit-abit. Polana semma' bungkona. Jhâ' mongghu tapalèco', dâpa' ka cangkrèng. Dârina semma'. Dâpa' ka'dimma ghi' bhuru. Ah, ma' dâpa' ka sijil polè. Dâpa' ka'dimma. Pendidikan ana' è dâlem Al-Qur'an. Kadhi ponapa tips dan trik sopajâ ketika kita terro andi'â ana' sè bhâghus, dâ' remma carana, apa yang harus dilakukan? È dâlem Al-Qur'an katerranganna kadhi ponapa? Ka'dinto carètana Hannah. Hannah ka'dinto ummina Siti Maryam. Dhâddhi, ketika Siti Hannah ka'dinto ngandung, è dhâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Idz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadzartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni." Ya Allah, abdhina parappa'na ngandung bân abdhina aniyat, anadzar bahwa ana' sè bâdâ è dhâlem tabu' abdhina ketika ampon lahèr èpadhâddhiyâ muharrar. Muharrar ka'dinto ponapa? È dhâlem tab-kètab èdhâbuwâghi, "Atiqan khalisan min syawaghilid dunya li khidmati baiti." Atiqan, ènadhârraghi, èniyattaghi, èpadhâddhiyâ ana' pona ahli nyembhâ dâ' ka Allah Ta'ala. Nomor dua, khalisan min syawaghilid dunya. Ana' sè ta' bu'-sibu' bâng-tatabâng ka parkara dhunnya. Nomor tello', li khidmati baitikal muqaddas, kaangghuy aladhin Baitul Maqdis. Artèna ponapa, para rabu? Opamana bâdâ di antara panjhennengngan sè parappa'na ngandung, parappa'na hamil samangkèn, atabâ berencana binèna dhuliyâ hamil, niyatèn ketika ngandung, ponapa? Ana' sopajâ'â dhâddhi muharrar. Ana' sè ahli ibâdâ, sè ta' sibu' bâng-tatabâng ka parkara dhunnya. Jhâ' sampè' kita ka'dinto andi' niyat, "Poh, tang ana' malar moghâ andi'â pèssè 5 milyar. Tang ana' malar moghâ dhâddhi CEO MBG." Opamana. "Tang ana' mondhâr dhâddhiyâ mantona Mayor Teddy." Opamana. Kenapa ka'dinto bâng-tatabâng ka parkara dhunnya? Sè nomer tello', jhâ' loppaè niyatèn sopajâ ana'na panjhennengngan dhâddhi ana' sè ngabdi ka èlmo, ngabdi aghâma, ngabdi ka sakola'an, TPQ, madrasah, pondhuk, lebbi-lebbi masjid. Selanjutnya, ponapa? "Falamma wada'atha qalat, Rabbi inni wada'tuha unsa. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laisa dzakaru kal unsa." Artèna ponapa? Ketika ampon lahèr, ternyata sè lahèr ka'dinto ana' binè'. Padahal kebiasaannya pada waktu itu, orèng sè dhâddhi muharrar, orèng sè ngabdi ka Baitul Maqdis adalah orèng-orèng lakè'. Tapi ternyata yang dilahirkan oleh Hannah adalah anak perempuan. Kan mangkana Siti Hannah ka'dinto mator, "Rabbi inni wada'tuha unsa." Ya Allah, ana' abdhina ternyata binè'. Tapè wa laisa binè' ka'dinto ta' padâ bân ana' lakè'. Tapi kemudian dibantah oleh Allah. Kenapa? "Wallahu a'lamu bima wada'at." Allah ka'dinto lebbi onèng ponapa sè èpadhâddhi bân Allah Ta'ala. "Wa laisa dzakaru kal untha," meskipun anak perempuan tidak sama dengan anak laki-laki. Ma'nana dâ' kita sebagai orang tua membeda-bedakan antara ana' lakè' bân ana' binè'. Dâlem hal ponapana? Dâlem hal pendidikannya. Mon in-mainan kodhu palaèn. Jhâ' sampè' ana' lakè' amainan boneka, ana' binè' amainan bal-balan. Pas dhâddhi Ronaldo Wati. Yang dibedakan ponapana? In-mainan, pergaulan berbeda. Tapè mon dâri pendidikan kodhu samè. Jhâ' sampè' ca'-oca'na orèng lambâ' èghibâ diterapkan neng jhâman samangkèn. Ponapa? Jhâbâ. Massa' ka'dinto ponapa? Massa' ka'dinto lakona ghun neng dâpor amessa' malolo. Maca' ka'dinto ponapa? Adhândhân masenneng lakèna. Mana' ka'dinto ponapa? Nglaèrraghi ana'. Jangan sampai orèng binè' ghun andi' tugas ka'dinto, tapè orèng binè' jhughân harus berperan. Dan peranan yang paling besar adalah adidik anak semenjak è dâlem roma. Meningkat polè orèng binè' dhâddhi guru. Meningkat polè orèng binè' andi' peranan di dalam kehidupan bermasyarakat, andi' sowara. Kan mangkana para rabu sè samè molja, sopajâ'â ta' terjadi enga' ghi' bhuru, pottrana panjhennengngan jhâ' sampè', "Dhu, apa ma' asakola'aghi tèngghi, bâ'na rèng binè' lakona pagghi' pagghun neng dâpor." Bhunten, masa itu sudah berlalu semenjak R.A. Kartini lahir. Mon panjhennengngan ghi' pagghun andi' pèkkèran kadhi ka'dinto, berarti panjhennengngan lebbi kona pèkkèranna ètèmbhâng jhâmanna R.A. Kartini. Dhu, apa ma' kuliya'a, ma' asakola'aghi tèngghi. Jhâ' rèng pagghi' dhing la andi' lakè, yâ lakon ghun neng roma malolo. Justru polana neng roma malolo sè èkalako adidik ana', bânnè embu'na nyengngo' TikTok, ana'na maèn HP. Bâdâ. Ka'dinto sè nomer duwâ'. Langkah selanjutnya ponapa? "Wa inni sammaituha Maryama." Bân bi' abdhina, ya Allah, ènyamaè Maryam. Maryam ka'dinto artèna ponapa? Abidah, tokang ibadah, ahli ibadah. Khadimah, pelayanna Allah Ta'ala, aladhin dâ' ka Allah Ta'ala. Maksoddhâ dâ' remma, mon andi' ana' nyamaè ana' pamapan. Dhân ghulâ serrèng acarèta ka'dinto. Ri'-bâri'en dhân ghulâ toman onjhângan acara akèka sekaligus walimatut tasmiyah. Salameddhân nyamana bhâi. Ètolès nyamana ana'na titik-titik, titik-titik, Prayoga. Pasèra nyamana bunadhâ'ân bâdâ jhâ' rèng nyamana rèng samangkèn pot-rèpot. Pokok bun-budina Prayoga. Dhân ghulâ ta' onèng ma'nana nyamana, ètanya'aghi, ètanya'aghi, sampè' akhèrra dâpa' ka Prayoga. Dhing Prayoga, dhân ghulâ onèng ka ma'nana Prayoga ka'dinto artèna ponapa? Artèna parjhughâ, bhâsa Jhâbâ. Mon ca' Jhâbâna prayoga. Ca' Madhurâna parjhughâ, lebbi bhâghus. Tapè karna penasaran dhân ghulâ atanya, "Anapa ma' ènyamaè Prayoga?" Ca'na orèng, "Adhu, ta' ngaonèngè. Jhâ' rèng ka'dinto tambâ'na binè." Maksud ka'dinto senneng ka penyanyi cilik nyamana Farel Prayoga. Dhân ghulâ ta' onèng, atanya. Kan secara logika ta' kèra orèng anyamaè ana'na mon bânnè kèng orèng sè ènyamaè otabâ sè èkala' nyamana orèng hebat. Dhân ghulâ atanya, "Dâ' remma hebatta penyanyi cilik tersebut?" Orèng pas ngoca', "Buh, ghi' kènè' ampon anyanyi neng istana, è adâ'na Jokowi bân para menteri, sampè' presiden bân para menteri noro' ajogèt." Dhân ghulâ aslina terro ngello sadâdâ, kèng è adâ'na orèng ngadâ' remma. Apa-napa? Karna bâdâ nyamana tafa'ul. Tafa'ul ka'dinto ponapa? Ngala' nyamana orèng bhâghus èsabâ' ka nyamana abâ'na otabâ nyamana ana'na. Conto, Muhammad. Berarti tafa'ul ngèrèng mondhut asmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sopajâ'â ana'na dhâddhi orèng sè nindhâ, sè nèro, sè ngèrèng lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, mon pas ngala' nyamana Prayoga. Ha? Prayoga. Kan mangkana jhâ' kasambu' mon samangkèn jhâmanna son horèng bânnya' orèng ghilâ. Ponapa sè èkoca' rèng ghilâ? Bâdâ salon ajhâlân neng budina bâdâ rèng binè' adâ' tandhâ ta' andi' todus. Orèng sè ta' andi' todus anyamana orèng ghilâ. Bânnè ghun sè binè' sè ghilâ, sè lakè' ghilâ kèya. Ma' bisa sè lakè' justru adukung, justru èbâghi. Dhâddhi, mon andi' nyama, andi' ana', nyamaè sè bhâghus. Nyarè nyamana orèng alèm, orèng hebat, orèng bhâghus, orèng soleh sè tadâ' padâna. Conto, Elkia Al-Harrosi. Bâdâ sè onèng? Bâdâ rèng Mor Ghunong anyama Elkia, bâdâ? Sobung. Padahal nyamana orèng alèm luar biasa. Orèng alèm luar biasa. Conto polè, panjhennengngan malè onèng jhâ' rèng Islam ka'dinto nyamana wat-gawat, theng-ghântheng. Nyamana, dân kaulâ andi' ana' anyama Kannaz. Bâdâ rèng Mor Ghunong anyama Kannaz? Sobung, ghântheng nyamana. Ghântheng. Asmana pasèra? Asmana sahabatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ sè anyama Kannaz? Sobung. Dhâddhi, mon andi' ana' panjhennengngan padhâddhi orèng bhâghus, padhâddhi orèng alèm, ana'na padhâddhi orèng bhâghus, padhâddhi orèng alèm. Apa-napa? Ma'lè mon andi' ana' palèng bhunten. Mon pottrana panjhennengngan onèng maca kètab, nyarè nyama neng tab-kètab sè ta' èkaandi' bân orèng laèn. Para rabu sè samè molja. Nomer tello'. Nomer empa'. Taha minasyaitonir rajim. Artèna ponapa? Artèna, ya Allah, abdhina nyo'on perlindungan dâ' ka ajunan sopajâ ana' ka'dinto dijauhkan dari setan yang terkutuk. Ta' èghudhâ bân sètan, ta' èsemma'in bân sètan. Artèna ponapa? Kita adu'a dâ' ka Allah Ta'ala ros-terrosan. Bahkan èdhâbuwâghi, orèng ketika maos, ketika ana'na lahèr, pas èmaossaghi du'a, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim," èdu'aaghi dhâddhi bhâji ghi' Arè pas bâcaèn Alam Nasyrah laka sadrak. Marè èbâcaèn Alam Nasyrah, maka insyaallah ana' ka'dinto èjhâuwâghi dâri sètan, èjhâuwâghi dâri zina, èjhâuwâghi dâri dhusa rajâ. Ampon, nomer, ma' neng-enneng. Nomer saponapa ghi', Fur? Empa'. Sè partama ponapa? Ah, ma' ghun enga' ka nomerra malolo. Sè partama ponapa? Èniyatèn dhâddhi muharrar. Nomer dua, loppaèn polè. Nomer dua, jhâ' adâ'-bidâ'âghi pendidikan. Nomer tello', ghi' buru. Ghi' buru. Ponapa nomer tello'? Nyamaèn nyama sè bhâghus. Nomer empa', du'aaghi. Bân mon adu'aaghi jhâ' ngator. Ngator ka'dinto dâ' remma, "Ya Allah, abdhina terro ana' abdhina dhâddhiyâ tentara," opamana. Ma'lè enga' Prabowo, opamana. Ampon. Bâdâ sèttong ulama hebat luar biasa. Asmana Abu Hasan Asy-Syadzili. Abu Hasan Asy-Syadzili ka'dinto orèng alèm, wali, sufi, pendiri thariqah Syadziliyah. Ngaghungè morèd asmana Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi ngaghungè morèd Ibn Athaillah As-Sakandari sè ngaghungè kètab Hikam. Lah, sèttong bâkto Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili ka'dinto parappa'na mèndel è dâlem ghuwâ, nyeppè, akholwat, adzikir, ibâdâ è dâlem ghuwâ. Ketika ibâdâ ka'dinto pas adu'a dâ' ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, tekka hajhât neng bulân samangkèn." Marè saka'dinto adu'a polè, "Ya Allah, tekka hajhât neng minggu samangkèn." Ta' abit sabârâmpa è adâ'na ghuwâ ka'dinto ro-moro muncul orèng. Orèng ka'dinto pas maso' nyapa Abul Hasan Asy-Syadzili. Èsapa dâ' remma? Dâ' remma kabhârrâ. Dâ' remma bherritana, dâ' remma carètana, dâ' remma kabhârrâ orèng sè adu'a ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, tekka hajhât bulân samangkèn. Ya Allah, tekka hajhât mènggu samangkèn." Orèng kasebbhut adu'a ibâdâ nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala, ponapa kèng ngator dâ' ka Allah Ta'ala. Nyembâ Allah Ta'ala, ponapa ngator Allah Ta'ala. Kan mangkana mon neng Al-Qur'an kalimatta ka'dinto pel-simpel. Ponapa? "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah." Ya Allah, parèngè abdhina keluarga na' poto sè bhâghus. Titik. Bânnè pas èperinci, sè bhâghus, sè bhâjheng asolat, bhâjheng apasa, bhâjheng sedekah, bhâjheng ka'dinto, bhâjheng ka'dinto, andi' ka'dinto. Bhunten. "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah." Cokop, cokop. Nomer sabârâmpa? Lèma'. Selanjutnya, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Ketika Siti Maryam ka'dinto ampon lastarè, èromat, ampon bâk rajâ, "wa kaffalaha Zakaria," èpassra'aghi ka Nabi Zakaria. Artèna èpassra'aghi ka'dinto ponapa? Padâ bân bâ'-abâ'ân andi' ana' ngajhiyâ TPQ entar ka kiyaèna, nyabis ka kiyaèna, "Kiyaè, ka'dinto ana' abdhina èpangajhiyâ è ka'dinto." Samè bân bâ'-abâ'ân andi' ana' maso'a madrasah entar ka kiyaèna, nyabis ka kiyaèna massra'aghi ana'. Bâ'-abâ'ân andi' ana' bâjâna mondhuk entar ka kiyaèna, ècabisaghi ka kiyaèna, èpassra'aghi ka kiyaèna. Dhâddhi konsep pondhuk ka'dinto bânnè konsep sè ghi' bhuru bâdâ samangkènan, bhunten. Namong pajhât ampon bâdâ molaè jhâmanna Siti Maryam. Buktèna ponapa? Siti Maryam èpassra'aghi dâ' ka Nabi Zakaria. Dhâddhi èpassra'aghi bân passrana passra ongghu ngèrèng kasokanna Nabi Zakaria. Poko' èpassra'aghi ka Nabi Zakaria sopajâ èdidik, èpabhâghus. Yang menjadi aneh, "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada 'indaha rizqa." Ketika èsabâ' ka Nabi Zakaria, bân Nabi Zakaria èbângonnaghi mihrab. Mihrab ka'dinto ponapa? Mihrab ka'dinto tempat khusus kaangghuy ibadah, bilik mon can orèng samangkèn. Otabâ mon panjhennengngan onèng masjid, ya, masjid kennengnganna imam kan mestè, imam mestè cekkong, èngghi, bâk ngajhul, ka'dissa' nyamana mihrab. Dhâddhi bân Nabi Zakaria èbângonnaghi mihrab. Bâdâ sè adhâbu è dhâlemma, bâdâ sè adhâbu neng Baitul Maqdis. Kenapa? Karena lambâ' èniyatèn èpadhâddhiyâ muharrar. Lah, Nabi Zakaria ka'dinto ngaterraghina dhâ'ârân, ngatorraghina makanan dâ' ka Siti Maryam yang setiap hari kerjaannya hanya beribadah di dalam mihrab. Tapi setiap kali Nabi Zakaria abhâkta dhâ'ârân, wajada 'indaha rizqa. Bâdâ dhâ'ârân neng seddi'na Siti Maryam. Opamana enga' samangkèn, samangkèn bulân ponapa, osoma ponapa? Pao. Pao, rambutan ponapa-ponapa? Osom ponapa samangkèn? Mon wâ'-buwâ'ân, sè onèng bu-ibu polana. Tokang arojhâghân. Osoma ponapa samangkèn? Pao. Oh, sobung pao. Ta' som-osom. Lorkong. Bhâko. Anggeplah osoma rambutan. Ketika osoma rambutan, sobung pao. Tapi anehnya, Siti Maryam bâdâ pao, padahal bânnè osoma pao. Osoma katès opamana. Berarti mon osomma katès, bânnè osomma rambutan. Anehnya, neng Siti Maryam bâdâ rambutan. Artinya apa? Makanan yang ada di sisi Siti Maryam adalah makanan yang bukan musimnya saat itu. Lah, Nabi Zakaria ka'dinto kasambu', ma' bisa ta' toman kalowar dâri mihrab, dhâ'ârân èaterraghi. Nah, tapè satèyap èaterraghi bâdâ dhâ'ârân, sala dhâ'ârânna bânnè musimma. Akhèrra Nabi Zakaria marèksanè, "Ya Maryamu, anna laki hadza?" Eh, Siti Maryam, ollè dâri ka'emma ma' pas bâdâ dhâ'ârân enga' nèka? Dhâbuna Siti Maryam, "Hadza min indillah." Ka'dinto dâri Allah Ta'ala. Ya, ka'dinto poin yang terakhir sè palèng menarik. Ponapa ropana? "Hunalika da'a Zakaria rabbah, qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah." Ketika Nabi Zakaria ka'dinto nèngalè bahwa Siti Maryam punya kelebihan, punya sesuatu yang tidak dimiliki oleh orang lain, Nabi Zakaria ka'dinto adu'a. Kenapa Nabi Zakaria adu'a? Nabi Zakaria ka'dinto ampon seppo luar biasa. Èdhâbuwâghi dalam ayat sè laèn, "Inni wahanal azmu minni washta'alar ra'su syaiba." Ya Allah, abdhina tolang ampon la keropos kabbhi, obu' ampon la obân kabbhi. "Wa kanat imraati aqir," bân binèna abdhina ka'dinto orèng sè mandul. Artinya apa? Secara usaha la ta' mungkin. Sè lakè' towa, sè binè' menopause, mandul. Bâ' mungkin andi' ana', secara akal ta' mungkin andi' ana'. Tapè ketika Nabi Zakaria nèngalè Siti Maryam ngaghungè kalebbiyân, Nabi Zakaria ka'dinto mantep è dâlem atèna. Mon Allah bhâi bisa aparèng buwâ, aparèng dhâ'ârân sè bânnè osomma ka Siti Maryam, yang secara logika tidak mungkin, masa Allah Ta'ala ta' bisa'a aparèng ana' dâ' ka sèngko', meskipun sèngko' rèya la towa, tang binè mandul? Padâ ta' mungkin. Pelajarannya ponapa, para bu sè sami molja? Pelajarannya adalah ketika kita dhâddhi ghuru, ketika kita dhâddhi orèng towa, dhâddhi kiyaè, dhâddhi ustad, pas ro-moro bâdâ morèd sè lambâ' ajhâr nganti seppona, jangan ragu meminta doa pada anak sè lebbi bhâghus, lebbi alèm èbhândhing bân bâ'-abâ'na. Padâ enga' Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ghuru, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah." Ya Allah, parèngè abdhina ana' min ladunka, dâri ajunan yang tanpa proses, tanpa sabâb. Kenapa? Karena proses dan sabâb. Parèngè ponapa? Dzurriyyatan thayyibah. Na' poto katoronan sè bhâghus. Para rabu sè sami molja. Lanjut ponapa bhunten? Nyèwerdhâghi ta' rabu? Rabu sè sami molja. Mungkin namong ka'dinto sè bisa èpadâpa', ta' langkong nyo'on pangapora atas sadhâjâ sala bân lopotta. Malar moghâ kita sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto èpadhâddhiyâ kabulâna Allah sè soleh, sè solehah, èpadhâddhiyâ kabulâna Allah sè paraddhu dâ' ka Allah Ta'ala, mabhunga paraddhu dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân na' poto kita sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè faqih è dâlem èlmo aghâma. Amin ya rabbal alamin. Ta' langkong nyo'on sapora atas sadhâjâ sala bân lopotta. Wallahul muwaffiq ila ma yuhibbu wa yardha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.